Tere! Ilusat pidupäeva eelõhtut! Nagu pidupäeva puhul ikka, nii ka meie teeme väikese üllatuse ja seepärast edastan selle nädalased uudised mina, õppejuht Jaan. Täna, 23. veebruaril, 104 aastat tagasi, kuulutati Pärnus välja Eesti riiklik iseseisvus. 24. veebruaril loeti iseseisvusmanifest ette Tallinnas. Selle puhuks heiskame homme kodudes meie sinimust valged lipud ja kutsun teid kõiki 24. veebruari hommikul Muuga lasteaia juurde pidulikule lipuheiskamisele kell 7.32. Meie ettevõtmised pidulikuks Eesti Vabariigi 104. sünnipäevaks ei sujunud just viperusteta. COVID-19 viirus on tabanud meid nii rängalt, et oleme sunnitud sellel nädalal olema distantsõppel, kuna koolis ei olnud enam õpilasi, keda õpetada ja õpetajaid, kes neid õpetanud oleks. Kuid vaatamata sellele me ei anna alla, vaid tegutseme ja õpime ja töötame usinalt edasi ning meie pidupäeva tervitusi saate videopildis näha juba homme. Õnneks on järgmine nädal vaheaeg ning see annab kerge hingetõmbeaja õpilastele ning peale seda saame uue hooga kevade poole liikuda. Tuletan meelde, et teine trimester lõpeb 11. märtsil ja õpilased saavad oma seniste tegemiste eest järjekordsed töötasud. Seega tasub oma asjade seis kindlasti üle vaadata. Hea meel on meil teatada, et saime valmis Erasmus Plus projekti, millega soovime saata oma õpetajad välismaale kolleegidelt õppima just kõige paremaid õpetamisvõtteid. Loodame, et meie projekt saab rahastuse ja õpetajad väärt kogemuse õppida Taani, Rootsi või Norra ekspertidelt ja parimatelt õpetajatelt. Lisaks on meie õpilased valitud osalema PISA 2022 testides, et anda omapoolne panus tõestamaks Eesti kuulumist maailma haridustabeli tippu. Testide läbiviimine toimub aprillis mais ning õpilastele jagatakse sellekohane informatsioon peagi. Samuti tuletan meelde kõikidele 4. ja 8. ja 11. klassi õpilastele, et palun täitke ära Haridusministeeriumi rahulolu küsimustik. Aitäh kuulamast, aitäh vaatamast, ilusat pidupäeva ja rõõmurohket vabariigi sünnipäeva!